borok langmano tuye belai kheno kengai layo je ani langmao tange omo hayinka tanga su dukho kosto eba life botam ni bage amsai hai problem phakya tange anga su kosto manjadi ma tong tange obo hai ingi tong hani gobang ma borok depression ingjago je asole takuro bukrok elembak ni mote singchini langmao je manjagi tongmani eba life bo potre por kosto manjagi tongmani abo chini sayani zaro tihe aboni bagno lembago sauze lamentation chapter 3 verse 39 no sauze sakni sayarokni bagai kaitor swprajakmani ba tange asikengai aboni slai satno amjoge putalioi na ye kaitoni bkhago thanglaya no phaidi aboni bagino naina di jesung tini langmo manjakmani abo buino dus pai tai kre kobangma jora borok dus pai je bini bagai se hayengo bini bagai se hayengo omtiya kebangma problem tini langmao tini sayani tini life ni sayani bagai se abo phai aboni bagiro wanchu ne di abo ojora wo sang kaitun thani je khaki